Tej no tus no lub pov kawm tus muab nrau nrau, pheej nyiaj pov lauj tus dua npam thib ob no na, seb yuav nrau li cas. Yog nrau los yuav muaj qhov rooj saib na. Twb mus nrau ib zaug tus no tau txav taws lawm tiam sis rov qab nrau zaum thib ob no seb yuav nrau li cas rau peb saib. Heev tiag tiag li. Nqe kub me no na. Yeej lawm no, nws kuj yog nqe me ntsis xwb. Zoo nqe me ntsis tau yeej kiag rau qhov peb pom no ntag. Cov swb lawm ces nws yeej yog nqe me ntsis tus nyuj thiaj dhia. Yeej yog nqe me ntsis tus nyuj thiaj xoom xais thiaj dhia lawm. Kub zoo tiag tiag, nqe kiag ib kub me ntsis, ib nyuag theem tes li qhov peb pom na. Txawj saib tiag tiag ib leeg yeej ib nyuag. Nyuj mas nyuj thawj, nyuj thawj tshav mas. Rov pais cawv nkawd hau. Ib yam peb haus cawv xwb, yus lawv tuaj los yus, yus twb ua koj los yus haus tiag tiag ntag. Haus cawv. Plaws li no. Cov nyuj loj loj no nrau ces yeej tsis nrau hauv nrig kiag na. Yog kawg khuam toj no na. Yog cov nyob no ces yog leej yeej ib zaug kiag li qhov peb pom no na. Hnub no tuaj txog no txiav txim siab rov qab muab tso nrau rau peb saib. Tsis kam kiag sis taij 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 ces txiav txim siab rov qab muab tso nrau peb saib na. Saib na, nrau xwb xwb na khub no. Nres hauv tshav kiag no tos ntag. Nqis kiag tshav no ntag na. Tos pheej txawj phiaj tus los ces nrau xwb. Kub ces zoo tiag tiag. Saib seb yuav nrau cas rau peb saib. Yuav muab nrau khuv qhib, khub xaus tshav rau peb saib na. Khub no yog khub nyuj loj. Nrau tas khub no ces pais haus cawv xwb na. Ces nws npaj npau qhov muag xwb lauj. Tus no yog phooj ywg Tswv Yeej Lauj tus na. Phem tshaj plaws li na. Yog nkag kiag los thawj lub ntawm hauv kub ces kub ces sib txheem. Thaum ntawd yeej tej li kiag rau. Qhov ntau mus no muab rau tus phooj ywg no. Nyob rau ntawm peb nyob xeem Paj Phee thiaj thab thab li no na yom. Cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws kuj tuaj ob peb leeg thiab. Npaj siab peb yuav tso nyuj sib nraus tam sim no na. Ceeb toom li no yom, kuj ua ntej peb yuav tso nyuj sib nraus kom cov poj niam me nyuam los nyias xuas, coj me tub me nyuam tuaj nyias xuas nyias me tub me nyuam thov kom ib nyuag deb me ntsis na. Ho los ho muaj cov qau dej qau cawv, kawg nkaus li thiab na tus no na, 1 mev thiab na, qhov ntev na, lub tso muaj 1 mev 76 na. Peb tsuas xav muaj li tsib tug kas mab kas nyob rau hauv xuas cov nyuj xwb na. Qhov muag los zoo kawg nkaus li thiab. Qhov siab ib ntawd 20 na. Kas mab kas na, nej los pem kuv no kuv tsis tau nqa cov pas los pem no lawm. Tus thib ib yog Nyiaj Ntxaug Yaj lawm, tim Nab Npis na. Tus thib ob yog Loob Vaj ntawm Xab Ncuaj no na. Thib peb yog Txiaj Looj Vaj ntawm Huab Khab na. Thib plaub yog Paj Thoob Vaj ntawm Paj Las na. Thib tsib yog Rwg Muas tom Paj Las thiab yom. Nej tsib tug no peb los nim no noj txiv rau nej los yuav tso cai rau nej tuav pas saib kev ruaj ntseg ntawm cov nyuj sib nraus na. Tham li ntawd yom. Ob tug soo lub ib tug yog Tsw Yaj, Tsw Yaj puas nyob thiab Tooj Yaj na. Neb npaj ob tug pas soo nyuj na, soo nyuj kub na. Kub nrov nrov tshaj plaws, plaub peeb. Tus no plaub mos tsawv na tus no na, kaum muag dawb kiag qhov peb pom no. Ntab qhov pob tsaig ncau kiag ob ceg na, ncau loj tshaj plaws li. Lub peeb no tsawg tsawv yom qhov peb pom no. Peeb loj tsawv na tus no. Tus no ko tw pob txha na. Tus ko tw pob txha, noob qes tig rau tom qhov qhov no. Rau tes rau taw los luv luv li qhov peb pom no xwb. Tus no neb tau muab ntsuas lub tsos es muaj ib mev li cas na? Tus no nqi tso tsawv na, ntshe 1 mev 70 na tus no. Qhov ntev 80 xwb na, qhov siab 1 mev 20 thiab xwb, kuj tsis tshua siab heev. Tseem yuag na tus no. Pub ces tsis tau txaus tseem yuag. Nyiam li qhov peb pom no, tav tseem tawm tag no thiab. Puv puv los mus, phaj nyuj loj na.